Katonda ye ate lwakigendera ndowooza nteekwa okuba n'eitafaali ku busi Busoga. So baganda nga mba disappointinze emyaka mingi. Bwemala okusoma diploma nakoba nti mpagaano wano nkoze ntya. So najja mu that was 2002 bwe nangira mu ku NTC bwe najoininga NTC diploma eh nagira e Buganda nasoma diploma nga nkola Buganda naba e Buganda nasomesa abaganda bange ino every powerful school e Kampala ezatampa ku appointment ga Green Hill ga Chapel Kagwa ga ga gano Kampala Parents galiwo gano ga Kireka SDA gona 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 nga buli muntu ayenda nje enkola omutwali nga bwe abaana baidi nze nasomesanga mu TTC atugatutufuna tumaze aye nabakati be naidde akola mu center boarding nali awo nakoba omwami late yawumula Sempijja nti nja kolera emyaka ebiri kuba mpulira nga ndi Musoga teteeka okuzimba Busoga eza gyagenzimbira yaloza ndi kujokinga kuba Abasoga bangi bali balimira e Buganda bwe naba awo mu center boarding nakyusa ebintu bingi ino abazaire bakobanga mwami Sempijja nti omusaadde Omusoga bwaligola none bijja kufaawo togeza kumuganda kuva gano myaka ebyo gigawo naje namusiibula nga taikiriza yalya n'amazzi gakati nali td aitika yabasoga mirimu omula itd nga basadde bakyamwine muti yayenda okumpa sente nakati benda kentoke tikwera busoga kuzimba ki busoga so nateekateeka navaayo naira naira naidiya nakutandika essomero olwava eyo nali nga ndi eyo nga mpayanira ba directors Kamala kwabaali bambulamu ekyo bali omuntu omukulu yasomesanga abasomesa era abantu nga baidi so nga bampa audience eyo baidi nti ebirowoozo ebyo byakula so nga baba watandika otya bakikola otya naye nakyegera nti bizinesi yona capital esinga bukulu niiwe capital mu business yona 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 capital niwe niwe ti sente wa sente dakulema kaita ye mwene physical oba ozzawo ng'omuntu oli mutuufu iye mu business yona yona capital esinga bukulu niwe your presence in that business awo nkitegeera so bwenafuna kifuna bankati you must create enough time for your business buli woba ni time time emala business yo oba olina esente oba ozira ejja kubaawo so naida nekyo I came almost n'emitwalo nga ikumi nasaba nti tebakola essomero because I have time nja kubaawo mwene emitwalo ikumi ikumi era bwe najja kuwa ennyumba okupangisa awo ku dayare nga ekwenda emitwalo kinaana omwaka nga therefore ekwenda paati pe emitwalo ana najja ku mwami mulala bamweta awo mulangira bamweta toola tigatoola yampa emitwalo asatu nata ku ikumi naawe ow'ennyumba nasigala mwereere but nga materials oba bino ojja bitoola ebikozesebwa anti nkukobye nze ndi musomesa therefore ndi creative nja kutandika isomero mwene nga ndiwo buli kyenenda teka okiyiiya kibeewo omusomesa ali kwidha teka omwene okumuyamba okumuzimba okumukola ti kino kyendi kwenda therefore ojja kifuna oti ojja kifuna oti bwekereketa kwekopa kwiduuka mere nda kuja mwene physical nabyo ndi dakitaidye tutumye muntu watandika natandika isomero twali abo abasomesa babiri nabasomesa babiri ngenkyo tandikira ku ddala satu nalulala nga lukwigulawo aye nga mwami Edwin mwali muli kwigulawo nga yoli n'abasomesa bameka babiri oba nga abaana abaana nali nga ndowooza ndi mu baana nga bakumi asatu awo bempandiise nga basinga banasale aye nga nekyoka atandika enkyankirawo kati nali tujja kwebuuza tutandika tutya how do we begin how are we going to begin now ye feeding ejja kuba etya what about the payment ebiri omwami mulala yajja n'emitwalo ebiri yakoba ati mwami Edwin omuzaire gundi ampaire esente zino akwidi oyinza ogoba omwana yoidi katemba ga music yakubitirira oyinza ogoba omwana butandika iddo Sampa emitwalo gino ebiri, otagoba mwana ge kyakutandika.